1 minute 43. معليش معليش، un petit flash هكذايا très rapidement. خاوتي mes abonnés، كاين واحد les feux de stop جابوهم من l'Asie، catastrophe. يكلينيوتيو، les performances de l'éclairage تاعهم très très faibles ويكلينيوتيو. يحب يقول ليه le stop، انت تستوبي هو يكلينيوتي. يحب يقول كي يتحرق لك la gauche ولا تحرق لك la droite، يحب يقول راك رايح تدور، راك دير في clignotant. Mais c'est pas normal ça، ولا بد تكون رقابه على هذا الشيء هذايا. انا j'appelle à tous mes abonnés de éviter les lampes de stop clignotants. Ça, c'est pas normal. D'ailleurs, leur performance, c'est zéro éclairage et ça clignote. Si on sait jamais, il y a un feu qui va se brûler, ça va devenir clignotant. Alors que c'est un stop. Le stop, il s'allume 50-60 Hz. C'est pas 20 Hz, 30 Hz. C'est pas normal ça. Évitez ce genre de lampe. Attention, d'ailleurs, ça se vend que dans des pays tiers-monde. Ça, c'est archi sûr. Allez, bon courage. Merci beaucoup.